Família jornalista masakre Balibó agradese ba povu Timor-Leste ne'ebé prezerva ona sira-nia istória. Família masakre Balibó hamutuk ho governu, jornalista no komunidade Balibó selebra aniversáriu ba dala 50 trajédia Balibó. Iha selebrasaun ne'e, família masakre Balibó agradese ba povu Timor-Leste ne'ebé prezerva sira-nia istória. I will always be grateful to the people of Timor-Leste, who are the only people that I trust to keep my dad's remains safe. You are the perfect custodians and protectors of my dad, and I am indebted to you very deeply for doing it with such love and respect for 50 years. Viva Timor-Leste, viva Balibo. Timor-Leste deside loron 16 fulan Outubru ba loron nasionál liberdade imprensa, nu'udar omenajen ba jornalista estranjeiru Greg Shackleton, Tony Stewart, Gary Cunningham, Malcolm Rennie no Brian Peters, ne'ebé mate iha Balibó iha tinan 50 liubá. Timor-Leste fó ona kondekorasaun medalla títulu póstumu kolar Orden Timor-Leste ba jornalista na'in lima ne'e. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.